Berikut adalah 7 hewan hybrid yang berhasil kita imajinasikan. Part 2. Pertama, ular dan kalajengking. Kedua, paus dan lobster. Ketiga, rubah dan kelelawar. Keempat, kucing dan ikan. Kelima, buaya dan kura-kura. Keenam, tikus dan cumi-cumi. Ketujuh, kelinci dan babi. Yang mana hewan hybrid favorit teman? Next, hewan apa lagi yang akan kita gabung? Komen di bawah ya teman.